Tuzak kuranların en hayırlısı aşkına. Osman Bey, ulu bir cenk için yola çıkmıştır. Adaletin, hürriyetin peşindedir. Bu kutlu savaşta ona omuz vermek varlık sebebimizdir. sancağında, konağında benim elimde. Moğol'a ruhunu satıp köpeklik edip adamlık taslayan Arişe. Babamın fethettiği bu topraklarda senin leşini gömedim. Kökünüzü kurutacağım bu uçta. Destekle o zehirli dilini. Zalimleri affetmek, köpeklik edip adamlık taslayan Arişe. Babamın fethettiği bu topraklarda senin leşini gömedim. Kökünüzü kurutacağım bu uçta. Destekle o zehirli dilini. Zalimleri affetmek, mazlumlara köpeklik edip adamlık taslayan Arişe. Babamın fethettiği bu topraklarda senin leşini gömedim. Devlet kuracağız. Kökünüzü kurutacağım bu uçta. Allahu Ekber! Allahu Ekber!